Frankenstein ya da modern Prometheus. Frankenstein hikayesi genç yazar Mary Shelley tarafından yazılmıştır. Mary 18 yaşında olmasına rağmen yıllara yayılan bir eser yaratmıştır arkadaşlar. Üzerine filmler, tiyatrolar, oyunlar, korku hikayeleri yapılmış, etkisi günümüze kadar devam eden bir hikaye oluşturmuştur. Londra'da 20 yaşında isimsiz bir şekilde ilk baskısını yayınlamış eserini. O dönemin koşulları ve şartları gereği kendi ismiyle yayınlayamamış Mary, sonrasında ikinci basımda ismini kullanabilmiştir. Arkadaşlarıyla arasında girdikleri en iyi korku hikayesini yazmak için iddiaya girerler. Bu iddia sonucunda Mary Shelley yaratıcılığını Frankenstein hikayesiyle sergiler. Hikayenin ana konusu hepimizin bildiği gibi arkadaşlar, Frankenstein adlı bilim insanının annesinin ölümüyle insan ölümü üzerine araştırması, düşünmesi ve insan yaratma isteğiyle oluşturduğu akıllı bir yaratıktır. Tabii ki bu durum bilim insanı Frankenstein için bir trajediye dönüşür. Frankenstein adı arkadaşlar canavarın adı olarak biliniyor. Aslında Frankenstein bilim insanı Victor Frankenstein'ın adıdır. Genel kullanımı zamanla bu şekilde olmuş ve kabul görmüş. O yüzden bizler de Frankenstein denildiğinde aynen canavarın adı olarak düşünüyoruz. Frankenstein filminin birçok versiyonu yapıldı. Son olarak da Guillermo del Toro'nun yapmış olduğu Frankenstein filmi onun sanatsal bakış açısını yansıtan, görselleriyle büyülü bir atmosfer oluşturan, efsaneler arasında yer alacak bir eserle karşılaşıyoruz. İlk korku ve bilim kurgu romanı olarak anılan Frankenstein, Guillermo del Toro için bir rüya projesi olarak adlandırılıyor. Bir bilim insanının insan yaratma çabasını anlatan bu Frankenstein filminin zaten her yönüyle Guillermo del Toro filmi olduğu görülüyor arkadaşlar. Diğer filmlerini izleyenler ne demek istediğimi filmden de anlayacaktır. Arkadaşlar, bilinen bir hikaye olsa da biraz filmden bahsedelim. Victor, çağına göre farklı düşünen bilim insanıdır. Dönemin bilim çalışmaları içinde bir insan yaratmaya çalışıyor. Ama bu fikri diğer bilim çevrelerince tuhaf karşılanıyor ve karşı çıkılıyor fikirlerine, reddediliyor kesinlikle. Victor fikirlerinden vazgeçmeyen bir bilim adamı ve o yönde çalışmalarını ısrarla sürdürüyor ve nihayetinde başarılı da oluyor. Ama bu başarı gerçekten başarı mıdır? Ölü bir bedeni canlandırmanın sevinci ve ortaya çıkan yaratının tam bir insan olamayışının hayal kırıklığı. Sevinç ve hayal kırıklığı. Victor bu iki duygu arasında dehşete kapılır. Victor ortaya çıkan bu canlıdan memnun kalmaz ve onu ölüme terk eder. Ancak yaratık ölümsüzdür ve kendi yolculuğuna çıkar. Kendini ve dünyayı tanımaya çalışır. Dünya ona karşı hiç merhametli değildir. Neden dışlandığını, neden farklı olduğunu anlayamaz. Hayatı, konuşmayı, kendinin ne olduğunu yaşlı bir dost öğretir. Sonrasında yolculuğu Victor'a uzanır. Ona soruları vardır ve Victor'dan bir isteği vardır. Kendi gibi biri. Bu isteği gerçekleşti mi? Sorularına cevap bulabildi mi? Hikayesi nasıl yol aldı? Belki bu hikayeye rastlamayan, filmini izlemeyen vardır. Bu kısımları da size bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Supernatural serisi masallar, öyküler, hikayeler, filmler, dünyanın, kültürlerin, farklı medeniyetten hikayelerin karakterlerini anlattığım illüstrasyon serisidir.
Ben de etkilendiğim bu hikayeyi Supernatural serime katmak istedim. Guillermo del Toro saygı duyduğum ve çok sevdiğim bir yönetmendir ve filmleri benim için her zaman özeldir. Ayrıca arkadaşlar 18. yüzyılda genç bir kızın kaleminden çıkmış olması da hikayeyi daha etkileyici kılmaktadır. Kız kardeşlerimin, kadınların ne kadar değerli olduğunu unutmayalım. Dünyayı güzelleştiren tüm kadınlara, kız kardeşlerime gerekli değerin verilmesini diliyorum. Dünyanın dört bir köşesinde her anlamda çaba gösteren, hayatı için mücadele veren, iyilik, nezaket, sevgi ve güzellik dolu tüm kız kardeşlerimi sonsuz sevgiyle kucaklıyorum. Buraya kadar izleyenlerle biraz sohbet edelim istedim. Arkadaşlar hem çizimlerimi, hikayelerimi paylaşıyorum hem de dünyadan farklı hikayeleri çizimlerimle anlatıyorum. Umarım size iyi hissettiren güzel bir hikaye olmuştur anlatımı. Hayatımızda değişik zorluklarla karşılaşıyoruz çoğu zaman. Siz bu videomu izlerken de hayati bir zorlukla başka bir yerde olacağım ben. Sanatımı, çizimlerimi seven, hikayelerimi merak eden arkadaşlarla yine buluşacağız sonradan. Sanat birçok kişiye uzak gelebilir biliyorum ama hikaye, çizim, sanatı seven, anlayan insanların olduğunu da biliyorum. Buna değer veren bir sürü insan olduğunu biliyorum. Sevdiğim şeyleri yaparken ben özgür oluyorum. Sizlere de iyi hissettirebiliyorumdur umarım. Ölüm ve yaşam anladığımız ya da anlamadığımız veya anlamaya çalıştığımız olgular arkadaşlar. 1,5 yıl önce ailemden birini kaybettim ve bu durum devam etmek ya da beklemek seçeneğiyle doldu. Bir anime karakteri şöyle söylemiştim: ya sonsuza kadar bekleyebiliriz ya da üretmeye, yaratmaya, çalışmaya devam edebiliriz. Uzun süre sonra verdiğim karar, evrendeki tüm yaratılan her şey gibi dağ, taş, akarsu, okyanus, gökyüzü, canlılar ki her şey canlıdır, üretmeye devam etmek oldu. Tabii ki yaşadığımız zorluklar bizi bir an durdurabiliyor. Sadece durmak istiyoruz. Ama gerçekliğin bizi izlediğini biliyorum ve yaşamamızı onurlandırmamız gerektiğini de. Ölümü bilip devam etmek gerçekten tuhaf bir şey arkadaşlar. Her şeyin kalıcı olmadığının net bilgisi. Bu yüzden insanlığın ölüm üzerine yapmadığı şey yok. Aynen anlattığım bu hikayedeki gibi. Öyleyse zaman kısıtlı ve kalıcı olan bir şey olmadığına göre insan olarak nezaket, iyilik, her şeye karşı derinden anlamak, gerçekten sevmek, sevgi temelli ilerlemek. Gerçek sevgi varsa arkadaşlar hiçbir şey yüzeysel olmaz. Herkes birbirinin acılarına daha hassas davranır. Diğer kardeşlerinin yaşadıklarını hisseder. Kendi ölçüsünde doğal olarak yardım eder. Bir kişi değil, tüm insanlık güzel yaşar. Her insanın güzel yaşamak hakkı vardır arkadaşlar. Karanlığa karışmadığı sürece ve gerçek sevgiyle kalbini doldurduğu sürece güzel yaşam hakkı. O yüzden kardeşlerim ve kız kardeşlerim, önemli olanın bize verilen vakitte sevgiyle yaşamak olduğunu unutmadan yaşayalım. Kırılgan, anlaşılmayan, aslında apaçık olan sevgiyle. Yaşanılan her gününüz efsane olsun arkadaşlarım. Güzel arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Sanatla kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.